Barangay Davila pasukin apon na bagaan na kano pa ilang timbang ngalap nga ada sumang baya bagyo sakbay kano nga nagpukaw apo. Okay, yung missing mangalap. Aging gana ka din kayo dahil missing pa lang apo di pa ilang nabirukan. Hindi man apo di tangay pasukin Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Impaganet geta ni Kapitan Jesus Agbalog iti Barangay Davila iti ili ti pasukin ang nabagaan na pailaing ni Mr. Eduardo Lekin ang maipadpadamag ang mapugpukaw ang mangalap iti lugar da kuna ti Kapitan lukas na nga da iti umay bagyo wenno amihan ket dito'y abagaan na amin di iti mangalap asaan da sumalsalog gapo iti risgo ti panawen imbatad ti Kapitan nga idaan ang pakaamuan isuna ket timulong anang sarak iti maseknan ken inya sideg na ti pamilya iti Philippine Coast Guard ken LGU para iti panang sapulda ti mangalap sigun ken kuana ket mayro uray laengen ti helicopter ang mausar a pangsarak ken Mr. Lekin. Agkalap ti pagbiyagan na lagot hanti mapirsari hanggang ti bubram sa nga dangamin umay abagyo may baga kadakwada mo nga handang sumalog no kasanga da umay nga madi nga tiyempo sir kana mo dada nga pasamag sir no adda talaga sin nga ti adda bagyo na sir mami kana nga may 10 minutes sir kana nga agsusulti ko gar nga handang sumalog kasi nga mi dito bilog sir nakabiga amin ta Coast Guard amin nga nagnagan pag giti hampay naka-raise to sir kami diyan kan nga may pagpakamon da sir no kan Gapo iti daytoy apasama ket binalaagan man iti Kapitan dagiti amin na mangalap iti Barangay Davila pasukin nga agan anad ken sumurot kadagiti otoridad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.